Daguli maa yuli m-booni Wumpini IF Enterprise ka ti wuhiri ti wuhiri Dagban chinchina waa dina maa zaa beni chinchin viɛla dizain kam a yi bɔra ka kana Wumpini IF Enterprise a nyɛla ŋun yɛn nya shɛli n-da amiliyanima Di yi bɔri shɛli yi ni tooi kana kpɛŋ Wumpini IF Enterprise ti da n-lo ti bela nyɔhi ni fire service maa shee. Ti mini fire service ku bala daansi. To n namba nyɛla so yi bɔri ni o.